أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, бакъдолуш, хӀара дин бахьана долуш хьан тасаделла хила долуш долу гергарло. АллахӀ Делан дин бахьана долуш хила долуш долу хьан гергарло, иза чӀогӀа ду хьуна, дӀахедар доцуш ду хьуна иза, муьлхха долуш долу гергарлонел а чӀогӀа ду хьуна иза. فهي أقوى من رابطة النسب. Иза ду хьуна хьайн дайн агӀонга хьайн хуьлу йолуш йолу хьан гергарлонел а чӀогӀа ду хьуна хьан вежарал бусалба дин бахьана долуш хила долуш долу гергарло. Амма хьан доьзал, хьан дайшкара хила долуш долу гергарло, иза-м дӀа ма долий, кхана догӀучу къематдийнахь сийлахьчу АллахӀ Дала оцу Исрафил-малике оцу къематдийнахь хӀуп алийчхьана дуьйна дӀадер долуш ду иза. ХӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀ Дала боху: فإذا نفخ في الصور, оцу Исрафил-малико оцу къематде дӀахӀотта, вай юхане хьалагӀитто шозлагӀа хӀуф аьллачу хенахь, فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. Дуьнен чохь хьан мел чӀогӀа гергара хила болуш болу нах, царна юккъехь цхьа а гергарло хир дац хьуна. Цхьа а гергарло хир дац хьуна, цхьа а гергара стаг, шен гергара стаг вевзаш хир вац хьуна, шен да вевзаш хир вац хьуна, шен доьзал вевзаш хир вац хьуна, цхьа а вовшех вевзаш хир бац уьш. Я цхьа а вовшех, хьоьх Дала хӀун дина те, хьо кӀелхьарволуш вуй те аьлла, вовшех хоьттуш я бала болуш хир бац уьш, хӀунда аьлча шен дегӀ жоьжахатин кӀелхьардер дац те бохуш, и гергарло эццахь дӀадер долуш ду. وهي كذلك أقوى من رابطة الجوار. Иза Делан дуьхьа хила долуш долу, Делан дин бахьана долуш хила долуш долу и гергарло, иза чӀогӀа ду хьуна хьан лулахошца хила долуш долу гергарлонел а. وأقوى من رابطة المصالح الدنيوية. Хьан дуьнен чохь долуш долу цхьа маслахьатан ахь долуш долу гергарлонашел а и чӀогӀа ду хьуна. Иштта хила долуш долу гергарло ма, юккъехь цхьа хӀума нисделлинехь, маслахьаташ хийца ма деллинехь, духий дӀа ма долий иза. Бакъдолуш ваша ву а, хийла меттигаш бу-кх, шен маслахьат бахьана долуш шен вешица девне ваьлла, цуьнан совнаха шен вешин тӀе куьг кховдий меттигаш бу-кх. Адам ши доьзалхо, масалан, масал ду-кх вайна. أما رابطة الدين فإنها لا تنفك أبدا, амма АллахӀ Делан дуьхьа хила долуш долу гергарло а, иза цкъа а дӀахедар долуш дац. ХӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: إنما المؤمنون إخوة, баккъала муъминунаш уьш бу вежарий аьлла дела. فإن هذه الرابطة مستمرة حتى في يوم القيامة. Делан дуьхьа хила долуш долу, Делан дин бахьана долуш хила долуш долу гергарло, иза къематде хӀоьттинчу хенахь дӀахедар долуш дац иза. Къематденахь хир долуш ду и гергарло, и доттагӀалла цигахь хир долуш ду-кх. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Кхана долчу къематденахь дуьнен чохь доттагӀий бу бохуш, дуьнен чохь вежарий бу бохуш лелла хила болуш болу нах, кхана долчу къематде вовшех тоьшаллаш деш, вовшех мостагӀий хила карор бу хьуна, Делах кхоьруш хилар тӀехь, Делан дин бахьана долуш вежаралла лелийнарш боцурш. Цара-м вовшех шапаӀаташ дийр ду. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, кхана долчу къематденахь, цхьаберш ялсаманен чу баханчу хенахь, уггаре хьалха цара ладугӀур ду-кх шайн дуьнен чохь Делан дин бахьана долуш, шаьш вежаралла лелийна хила болуш болу шайн накъостий ялсаманен чу баьхкина ца баьхкина хьовсур бу уьш. Таллам бийр бу цара, сихонца царна жоп карор ду царна, цхьаболчу хенахь шайн ялсаманен чохь берш, цхьаберш жоьжахатен чу баханехь хуур ду царна. ТӀаккха шайн цхьаболу накъостий, Делан дин бахьана долуш шайн вежаралла лелийна хила болуш болу шайн вежарий жоьжахатен чохь буй хиъча, оцу АллахӀ Деле доьхур ду цара аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шапаӀат доьхур ду цара, АллахӀ Дала пурба делла, и вежарий жоьжахатен чуьра ара бохуьйтур бу. Цундела вайн Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн диканаш, бусалба вежарий, уьш деба белахьний боху. ХӀунда аьлча муьлххачо шапаӀат дина, хила тарло хьуна хьо цхьа бахьана долуш жоьжахатен чу а вахана, цара муьлххачо хьо кӀелхьарваккхур ца хаьа кхана долчу къематдийнахь. Цундела Делан дуьхьа лелийна хила долуш долу гергарло, Делан дуьхьа хила долуш долу вежаралла а, иза къематдийнахь лаьттар долуш ду. Дисина долуш долу гергарло ша дерриш шен а бусалба вежарий дӀадевр долуш ду-кх. Муъминунаш ялсаманен чу баханчу хенахь сийлахьчу АллахӀ Дала уьш муха хир бу цигахь аьлча, церан хьал дуьйцуш: ونزعنا ما في صدورهم من غل. Дегнаш чохь цхьа а хьох бода хир бац церан дегнашкахь. Дегнаш цӀандина хир ду церан. إخوانا, цхьа вежарий хила хир бу уьш цу чохь, على سرر متقابلين, вовшех шайн дӀа а тевжина, шайн дӀатовжа хила йолчу меттигашкахь. Вовшех тӀетӀа а бирзина, вовшех къамелаш деш, баккхий буьйш, оцу ялсаманен чохь а, дуьнен чохь Делан дуьхьа вежаралла лелийна хила болуш болу нах, оцу ялсаманен чохь цхьа вежарий хир бу аьлла сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела муъмин стеган декхар хӀун ду аьлча, хӀай бусалба вежарий, шен бусалба вежаршех, цаьргахь долуш долу хьелах царна сагатдеш хилар, وإن اختلفت الأوطان, хуьлийла иза кхечу махкахь хуьлийла иза, وتعدد اللغات, хуьлийла иза кхин мотт буьйцуш, وتباعد الأجساد, хуьлийла генарчу махкашкахь уллехь воцуш хуьлийла иза. فإن المؤمنين حقا كالجسد الواحد, баккъала хила болуш болу муъминунаш, уьш цхьа дегӀ санна бу-кх. Вайн элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Муъмин стаг кхечу муъмин стаг шен бусулба вешин бусулба ваша муха ву аьлча, ахь гӀишло ечу хенахь, и пенош вовшех тӀетосий, хьайн цӀено чӀагӀдоккху ахь, оцу кеппара гӀорта волуш ю уьш аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь: مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم. Муъминийн ши хьал муха ду аьлча, масал далош, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш вовшех дукха безаш хиларехь, вовшех дог лозуш хиларехь, уьш вовшех къинхетаме хиларехь, مثل الجسد, цхьана дегӀех тера, цхьана дегӀех тера ду церан масал аьлла-кх. Оцу дегӀа тӀехь, цуьнан цхьа дегӀан меже, оцу дегӀа тӀе цхьа меже, цуьнан цхьа лазар деанчу хенахь, и лазар оцу дегӀе массанхьа кхочуш хиларх терра муъмин стаг иштта хир ву аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна хьан муъмин стаганна цхьа цатам хиллехь, хьуна а цатам хила безаш бу цунах. Нагахь санна цуьнан цхьа дика боху хиллехь, цуьнах хьуна хаа хила безаш бу хьуна, иштта беш муъминунаш бу, иштта хила болуш болу нах кхана долчу къематдийнахь вовшех шафаӀаташ дийр ду, иштта хила болуш болу нах сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара вовшех тӀе а бирзина, вовшех оцу ялсаманин ниӀматашкахь хир болуш бу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Делан халкъах уггар везниг, пайхамаршна эла хьалхарниг хила волуш волу, элчанашна хьалхара хила волуш волу, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ша хьастийна хила волуш волу: «وإنك لعلى خلق عظيم», хаза гӀиллакхаш долуш ву хьо аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьастийна волу вай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулбачу нехан са тидам чӀогӀа болуш хилла иза. Бусулбачу нехан чӀогӀа бала болуш хилла иза. Тахана карабо вайна, бусулба вежарий, вай замангахь, цхьанхьа бусулба нахана цхьа зе хиллехь, царна цхьа зулам хиллехь, я царна цхьа зулам деш далахь, бала ца хуьлу вай, я царна дуьхьа дан бала ца хуьлу вай. Амма вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай муха хила деза вайн масал гайтина-кх. Вайн элча чӀогӀа шен асхьабаш сагатдеш хуьлуш хилла иза даиманна а. Шен цхьаболуш болу асхьабаш, маьждиге богӀуш хила болуш болу асхьабаш, царах цхьаъ ца веанча, цкъа шозза а ца веача, ца гича, сиха хоттуш хилла цо. Хьанах ма вац маьждиге, хӀумма а ца хилла те цунна олий. Цомгуш ву иза, вежна ву иза аьлча, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ара а волий, тӀе а ведий, цунна оьшуш хила долуш долу хӀума хьожий, цуьнан гӀуллакхе хьожуш, оццул сагатдеш хилла вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فحين أتاه قوم من مضر, и Мудар олуш хила йолуш йолу меттигера цхьа нах, ийман дина хила болуш болу цхьа нах тӀебаьхкина, Мединате хьабаьхкина уьш, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу тӀебаьхкина уьш. Уьш тӀебаьхкинчу хенахь, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан хьал гира цунна, когахь мачаш йоцуш, тӀейоккхуш йолу бедарш элтӀа йолуш, мацалла гӀелбелла болуш, меш дӀасакхийсина челаш юьзна, бегӀа бара уьш, тӀаккха шайн тӀех къе болуш, чӀогӀа хьал ледара долуш уьш гича хенахь, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀайгӀане вахара иза. Юьхь кхуьйлира цунна боху асхьабаша дуьйцу. Шайна хаа а хууш, къегина нуьре хила йолуш йолу вайн элчан юьхь бос хийцабелира церан хьал, церан гӀийла хьал дайначу хенахь. ГӀайгӀане хилира иза. وجعل يدخل ويخرج مهموما حزينا. Маьждиг чу валара иза. Юха маьждиг ара валара иза. Церан хьалан дукха сагатделла. Царна хӀун дийр дара ца хаьаш. Оцу хенахь вайн элча асхьабаша халонгахь бахкана иза. Цул тӀаьхьа вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, минбар тӀе хьала а ваьлла, цо мохь туьйхира бусулбачу нахе. Цо мохь туьйхира, цо элира: «ХӀораммо а шегахь далахь дирхӀам, хӀораммо шегахь далахь дийнар, хӀораммо шега елахь хурмех дӀадакъа. Нагахь санна хьоьгахь кхин цхьа хурма бен яц, аса хурман цхьа дакъа дайа, сагӀа лолашна, сагӀа гулделашна», аьлла. Вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и мохь туьйхучу асхьабашна тӀе гулбелира, хурма йохьуш верг вара, кхин ерг йохьуш верг вара, тӀе юха бедар йохьуш верг вара, оцу асхьабаша дуккха а хӀума тӀе гулдинчу хенахь, дукха оцу балхана хазахетта, оцу асхьабаша боху, вайн элчан нуьре хила йолуш йолу юьхь юкъанехь нуьре хилла, къегира иза. Вела къезаш вара иза, самукъадаьллера цунна, тӀаккха оцу мискачу нахана тӀеюхуш йолу духар тӀе а духуш, уьш буза а беш, царна гӀуллакх деш, уьш дӀатарбира вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бусулба вежарий, цхьана баланехь хила болуш болу бусулба вежарий бисбеш ца хилла цо. فكان مكث شهرا يدعو للمستضعفين من المسلمين الذين تحت إيذاء المشركين. Мушрикинаш буйнахь бисина, арабевлла Мединате хьа ца бахкабелла, цара хьийзош хила болуш болу муъмининаш, царна сагатдеш вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа ца кхадуьйтуш, цхьана баттахь доӀа дина хилла-кх. Цо олуш хилла-кх: «اللهم أنج الوليد من وليد». Ай, Валид кӀант Валид кӀелхьарваккхахьа, ай сан Дела. Ва Ӏайяш, РабиӀа кӀант Ӏайяш кӀелхьарваккхахьа. ХӀишам кӀант Саламат кӀелхьарваккхахьа. «اللهم أنج المستضعفين من المسلمين». Иштта хила болуш болу кхин болу, теснех буйнах хила болуш болу, мушрикийн буйнах хила болуш болу, бусалба вежарий, муъминаш уьш кӀелхьарбахахь бохуш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийнна цхьана баттахь дӀа ца кхадуьйтуш, доӀанаш деш хилла-кх. «وكان يتحمل الدين عمن مات وعليه دين». Уьш шен асхьабашех и декхар волуш дӀакхелхинехь, цуьнан и дӀадала декхар доцуш, бух бахам ца буьйцуш дӀакхелхинехь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан тӀехь долуш долу декхар шена тӀелоцуш хилла-кх, хьенех, цуьнан декхар, хьуна тӀехь хила долуш декхар хӀинца шена тӀехь ду хьуна олий, Делан Элчано дӀатокхуш хилла цунах. «وكان يعود المرضى ويدعو لهم». Могуш волчу, цамгарца веза хила волуш волу стагана тӀехӀоттара иза, цуьнан доӀанаш дора цо. «ويشهد الجنازة», стаг веллачу хенахь и дӀаволавелира иза. «ويهتم بشأن اليتامى والأرامل», байша сагатдеш хилара иза, царна оьшуш хӀун оьшу хьажара иза. Оцу кеппара бисина Ӏаш хила болуш болу зударшна хӀун оьшу хьажа самукъаеш вара иза. «فحين علم بوفاة المرأة السوداء», иштта цхьа Ӏаьржа йолуш, и цхьа къен зуда хилла, вайн Элча волчу заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу маьждиг чохь нуьйхьа кхуьуш, цу чуьра чан ойбуш, иштта маьждиг цӀена лелош, даиман оцу чохь хуьлуш хилла и зуда. И дӀакхелхинчу хенахь вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дикка хан яьлла, и дӀакхелхина гуш ца хилла цо, хаьттина къонах, и зуда ма яц аьлла. ТӀаккха вукху аьлла Делан Элча, иштта хан яьлла хан яра, иштта хьо садоӀуш хир ву-кх аьлла, хьуна ницкъ ца бархьама, Ӏад Ӏийра шаьш хьоьга ала а ца олуш, иштта дӀакхелхина, шаьш дӀайоьллира иза аьллачу хенахь. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бехк баьккхина цаьрга. Вай бусалба йиша, вай маьждиг цӀандеш хила йолуш, вай бусалба йиша, и елча хан ши аша муха ца аьлла аьлла. Цул тӀаьхьа оцу кашамашка а вахана, цуьнан каш тӀе дӀа а хӀоьттина, цуьнан тӀе ламаз а дина, цуьнан доӀанаш дина вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин а дуккха а ду вайн Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийца, бусалба вежарий, вайн хан тоьар йоцуш. Цул тӀаьхьа баьхкина хила болуш болу асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, уьш хилла-кх цхьа дегӀ санна хилла уьш. Вовшех сий деш хилла уьш, вовшех цӀе ларъеш хилла уьш, вовшех бакъонаш ларбеш хилла уьш. Хийла шен декхар дӀадала ваханчу хенахь, хьох декхар хьаделла хьуна олуш, вай муха делла шен декхар, хьаделла шен декхар, шен цӀе ма яккха аьлла цо шега бохуш, вовшех декхарш дӀалуш, вовшех накъосталла деш, цхьа дегӀ санна бусалба нах хилла уьш, бусалба вежарий. Цул тӀаьхьа баьхкина хила болуш болнаш иштта охьабаьхкина уьш Делан Элчан суннатах тасабелла, Делан Элчан гӀиллакхашах тасабелла. Масалан, цара хьалаьцчи Салахьуддин, Дела реза хуьлда цунна. Салахьуддинна и Къудус хьадаккхалц вела ца велла аьлла дуьйцу, воьлуш ца хилла иза. Даимана гӀайгӀане хуьлуш хилла иза. Цуьнга бехк баьккхира: «Ай, Салахьуддин, вела къажарам Делан Элчан суннат ма дара. Хьо цкъа воьлуш ма вац, хьо даимана кхоьлина ма ву, хьо даимана гӀайгӀанехь ма ву», аьлча, цо хӀун аьлла хьовсийша, бусалба вежарий? Уьш бу къонахий, бусалба вежарий. Царах эца деза вай масал, царах тардала хьовса деза вай. Цо аьлла-кх: «كيف أضحك والقدس أسير». Ша муха воьлур ву аьлла-кх цо, Къудус вайгара хьадаьхкина долуш. Жуьгташа Къудус вайгара хьадаьхкина долуш, ша муха воьлу аьлла-кх цо, бусалба вежарий. Хьовсийша ойланаш. Вай ойланаш мичахь ю те? Вай мичахь ду те, бусалба вежарий? Цундела бусалба стаг даиманна а шен бусалба вежаршна сагатдеш хила везаш ву иза, шен умматана сагатдеш хила везаш ву иза, миччахь валахь, биснарш миччахь балахь а. Царна дика бохуьлучу хенахь хазахеташ, самукъадолуш, шена дика бохуьлу санна, нагахь санна царна цхьа зе хуьлуш далахь, уьш цхьа зуламангахь балахь, уьш хьийзош балахь а, и шена зулам шена хилла санна хала хеташ, царна сагатдеш хила везаш ву иза, оцу АллахӀ Деле даиманна доьхуш хила везаш ву иза, цаьргахь болуш болу бала царна дӀаайба бохуш. فأين نحن من هذا, бусалба вежарий? Вай хьал мичахь ду те? Вайн Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьагайтина долуш долу масал, вай вовшех цхьа дегӀ санна хила деза аьлла хила долуш долу. Цул тӀаьхьа асхьабаша вайна хьагайтина хила долуш долу масал. Цул тӀаьхьа Салахьуддинара вайна хьагайтина хила долуш долу масалш. Оцу балхана вай дукха генахь ду шуна. Вай хьал, вай ойланаш чӀогӀа кхечу кепара ю шуна. Вай бац бала вай бусалба вежаршца. Дика бохуьлучарна халахеташ ду вай, вон бохуьлучарна хазахеташ ду вай, дийца хӀума дезаш ду, хьо велла а, хьо вийна а, хьо дӀавига, хьо кегвина а, дийца хӀума дезаш дисна-кх вай. Вай хьелаш кхечу кепара ду шуна, бусалба вежарий. Вай цхьа жима ойла ян еза, вай догӀмашна хьесап дан деза вай. Вай дуй те, мах барехьа, мах бузехьа, вай бойуш хила болуш болу бусалба вежаршна, царна сагатдеш, вай дуй те, вай дуй те буьйсанаш денъеш, царна доӀанаш деш? Валлахи, дац. Валлахи, дац. Вай дегӀан лаамаш кхочуш ма, цхьана хӀумане хьажархьама, буьйсанаш денйр йолуш ду вай, вай дегӀан лаамаш кхочуш миччахь дӀагӀур долуш ду вай, кхечу дуьненан йиште дӀадахана, амма бусалба вежаршна дӀа а хӀиттина, я АллахӀ Дела, бусалба вежарш гӀо де, я АллахӀ Дела, тхан бовзуш хила болчу йижарш, вежаршна, уьш кӀелхьарбахахь, я АллахӀ, тӀемаш болчу меттигашкахь болуш болу тӀемаш дӀабахахь, и баланаш царна дӀаайбахь бохуш, доӀанаш деш хила болуш болу нах вайна юкъахь хир бу, амма уьш кӀезиг бу, бусалба вежарий. Сийлахь-везачу АллахӀ Дала шен ийманехь нисдойла, бусалба вежарий. Вай дуй те, бусалба вежарий, бисина хила болуш болу вай йижарш догӀу деш вай дуй те? Царна хӀун оьшу хьовсуш вай дуй те? Вай вежарий бала белла бисина хила болуш болу вай байш, вай вежарий, йижарий, кегий долуш долу и бераш церан сагатдеш вай дуй те? ВаллахӀи, хийла меттиг ма ю хьуна, уллехь а доьзал кхобуш йисина Ӏаш зуда, пхиъ-ялх бер а долуша, оцу лулахочо керта а вахана шуна хӀун оьшу аларш шайн керта ваза масийтта шо ду олуш меттигаш ма ю. Шуна хӀун оьшу олуш ма вац иза. Чохь а яа ма йоцуш, хала хенера буьйлуша, и байш кхобуш Ӏаш, и йисина Ӏаш зуда а йолуша, тоьллаг машен тӀехь а волуша, тоьллаг дууш а волуша. И диъ ша диъ хила долуш, ахча дӀа а кхуьйсуш Ӏаш цхьа нах ма бу вай. Тенга дахана вай, бусалба нах, бусалба вежарий? Тенга дахана вай Къуръан, суннат? Тенга дахана вай дин? Вай хьелаш муха ду хьовсийша шайн, бусалба вежарий. СагӀанаш даларехь ледара ду вай, бусалба вежарий. СагӀанаш даларехь ледара ду вай, бакъ долуша вай сагӀанаш луш далахьара, вай дала ма-дезза массара а, закат догӀуш хила болуш болчу наха закаташ дӀалуш балахьара, валлахӀи, бисина Ӏаш хила болуш болу зударий, и байш кхобуш Ӏаш хила болуш болу зударий, церан хьелаш ледара хир дац шуна, тахана хьелаш ледара ду шуна. Хьелаш ледара ду шуна, хьо вуьзна хилча, хьуна кхиниг меца вац моттахь, вай Дела вара, вай Дела вара, чохь яа ма, хала хенера буьйлуш нах ма бу вай. Цундела, бусалба вежарий, делла вай дегнаш, дакъаделла вай дегнаш. АллахӀ Делан нур вай дегнаш чу дӀадаьлла, вай Къуръан, суннат Ӏаддитина дела. Бахьана хӀун ду вай дегнаш дакъадалар? Дера ду, вай дин, вай бакъчу тӀехьа дӀа а кхоьссина, вай дегӀан лаамаш хьалха а баьхна, оцу дегӀан лаамашна тӀе а хевшина вай дӀалелаш долу дела. لا نحفظ القرآن, Къуръан Ӏамош нах бац вай. Къуръан Ӏамо хеташ цхьа а вац вай. لا نقرأ القرآن حتى, хууш хила волуш волу ниг тӀехь и Къуръан доьшуш вац вай тахана. لا نبحث أحكام القرآن, ванах, везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу Къуръан чохь соьга хӀун боху те аьлла, хьайна Ӏаьрбийн мотт ца хаахь, оьрсийн маттара Ӏамийна, нохчийн маттара маьӀнаш даьккхина долуш и Къуръан, оцо хӀун боху хьажа гӀерташ, и еша гӀерташ, тӀекхиа гӀерташ нах вайн юкъахь кӀезиг ма бу. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суррат, сират Ӏамош, цуьнан дахар Ӏамош, цуьнан гӀиллакхаш Ӏамош нах вайн юкъахь кӀезиг ма бу. لا نحفظ أحاديثه, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш дага Ӏамош вай дац. Делан Элчан суннатана тӀехь долуш вай дац, вай маьждигаш даьсса дуккха. Цундела, бусалба вежарий, дегнаш дакъаделла вай. Цундела вайн юкъахь мотт эладита а даьржина, вовшах баккъаш бетташ ду вай, вовшах мостагӀалла лелош ду вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дине деза дойла вай, шен дине хьовза дойла вай. Цундела дегнаш гӀелделла вай. Нагахь санна Къуръанций, суннатций доцуш, кхечу хӀуманца хьо дозалла лоьхуш валахь, хьуна дӀахаалахь, АллахӀ Дала хьо сийсазвийр ву хьуна. Ӏумар ибн Хаттабас ма-аллара: «نحن قوم», вай муьлш ду хаьий шуна, аьлла-кх цо. Шаьш массо а тоьлла хила йолуш йолу баккхий пачхьалкхаш, Персин пачхьалкхаш, Рим пачхьалкхаш шаьш хьаяьхначул тӀаьхьа, вай даг чу куралла ца яийтархьама цо аьлла хилла-кх, вай муьлш ду хаьий шуна аьлла. Вай ду шуна цхьана хенахь сийсаз хила долуш нах ду шуна. Ваша, йиша бохуш хӀун ду ца хууш, вовшах тӀе а лелош, вовшах мостагӀаллаш лелош, вовшах йийсар а деш, уьш бохка а бухкуш, цхьа а юккъехь хӀумма а доцуш, мух-муха хилла нах ду шуна вай. Амма исламо тахана вай цӀе айбина шуна, исламо вай даздина шуна, ислам бахьана долуш вай сий хьаладаьлла шуна. «فمهما ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله». Муха агӀор Къуръан, суннат, дин Ӏаддитина нагахь санна, кхечу хӀуманца нагахь санна вай сийлалла, дозалла лехахь, везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай сийсаздийр ду шуна аьлла. Цундела, бусалба вежарий, тахана бусалба нахехь долуш долу хьал, бусалба нах сийсаз хилар, бусалба нах атта хетар, чувуллург чуваллар, вуьйриг вуьйр, тӀетуху бомба, хӀуъа хилча а, бехк хьенан бу вай, бусалба вежарий? Керстанех бац бехк, вай бу бехк. Вай Къуръан, суннат Ӏаддитар бахьана долуш, вай дуьне хьалха а даьккхина, эхарт дицдар бахьана долуш, и-м АллахӀ Дала вайна беш бекхам бан, я бусалба вежарий. Цундела тахана вай хӀокху чохь долуш долу хьал, вай махкахь долуш долу хьал, валлахӀи, АллахӀ Дала вай дика бохбина шуна, вайн бархӀ елла шуна. Нагахь санна вай АллахӀ, алхьамдулиллахӀ бохуш, АллахӀ Делан динах таса а делла, оцу Къуръанах, суннатех таса а делла, вай дегӀан ламаш Ӏадда а битина, и Къуръан, суннатана тӀе а дирзина, вай маьждиге долуш, маьждиге долуш, дикане а, гӀоне а доьлхуш, вай метте, дегнаши, хазарши, вай дола деш, бӀаьрга дола деш, нагахь санна вай нисдалахь, АллахӀ Дала тахана вайгахь йолуш йолу бархӀ вукху агӀор хьовзорий те, бусалба вежарий? АллахӀ Дела вайна оьгӀазворий те? Цундела, бусалба вежарий, Делан дин тӀе дерза деза вай. АлхьамдулиллахӀ баха деза вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вай.